Nagsayo-sayo kay nira Idong. Ha? Nagsayo-sayo ra Idong han Intoy. Kaya pag-uli nga daw may sarakyan. Amo gani. Ay, ikaw, be. Biswa. Biswa. Sorry, be. Napakong. Maupay na lugod dinhi an, maupay na kitaon an iya mga kuan. Mga, oo. Ano ini nga kahoy, Bill? Nga natitriman hiya, ano? Tapos an iya la dahon, an bagsak, paubos, baga yan Christmas tree ba? Ngani ka, baby Joshua? Uray, oy! Aw. Hulog! Nahuhulog na, Bill! Hain ito? Ano, nagkuan man, ano, masikat, ano. Sige na, sige na, sige na, Tatay. Sayawi lugod anay dida, pasimutan naman nimo lingling. Tabi. Nagpalit ka mo kandila? Oo, nagpalit si Intoy na, may-ada naman hira kandila. Pira an palit mo, Toy? Pila? Basta diri padis. Ikaw ngay nakadara han kalo ni Ampol. Gindara man ni Bibi. Aw, gin-aro. Ay, pag-inuklaha iton kugan. Kinuha ni Lana, bubutangan han lana. Oo, lana. Ani man, bilang binutangan mo na dano. Uri, nawara. Amo kisiling. Sugad dito. Nag-iisa. Diri, nagmamara naman la niya. Kami ito mga boy, sa Dunloy. Klaro. Ah, sige. Sumis-sumis an lawas diri barangay. Oo, tumando ka balitaw. Kalibutan, hubog ako din. Dito nagkakape-kape ka. Di, labot la nagkape-kape. Nakadto kita nagbibinaros ka. Oo, dito diya ako luyo. Eh, ikaw an hubog diri ako. Hubog ako ngayon. Tumando hiya. Nasiring hiya, di ko niya maaram, be.